Sa headlines kan mga barata, darakulang accomplishment sa kampanya kontra illegal na droga sa Camarines Sur na irehistro sa Milaor asin Calabanga, Camarines Sur. 500 pesos gas coupon kan lokal na gobyerno kang Naga, day isasabay sa 5,000 pesos na ayuda kang DSWD. Mga organisasyon na nagsusuporta sa mga programa kang 9th Infantry Division Philippine Army, pinasalamatan. Anom na eskwelahan sa Bicol, nagpakitang gilas sa Oragon Basketball League WB Sofia Gold Trans BTS Basketball Cup. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Chris Palomania. Gas coupon na hali sa lokal na gobyerno kang Naga na pinaghahalat ka mga driver ng jeepney, pinaparikas naman ni Mayor Robredo na maitao. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pinapahidali na ni Naga City Mayor Len Robredo ang pagdistribuer kang gas coupon na nagkakantidad 500 pesos oral daw para sa mga jeepney driver digdi sa syudad kang Naga. Alagad, ang pagdistribuer kay ni di isubot isasabay tulos-tulos sa pagtaoning ayuda kang DSWD. Sa paliwanag ni Mayor Robredo, sinabi kay ni na kung magtaon na nin 5,000 pesos ang DSWD sa mga jeepney driver, papalihison mo na ang 10 aldaw antes isunod ang 500 pesos gas coupon hali sa syudad. Sisugo ko last week, sana ngunya na aldaw makapuuna. Pero ang bareta ko sa aga din matao kan si 500. 5,000 from the SWD. So because of that, kang nag-decide kaya kita duman sa 500. Garo kabali sa ordinansa na 10 days. Garo 10 days after magtao. Garo mapos mo na pagkuha. Para siyang ulit on the 11th day. So kung makataon na niya na aga, mataon niyan, ay ngunyan aldaw, mataon niyan. Pero si mga masunod, 10 days after magtarauhan, ano naman siya, ordinansa na, nakaset aside na si kwarta. So, ready siya until magmaray-maray ang presyo. Ngunyan kaya ma-roll back more than 20 pesos. Pero, hala ko mag-iraray. Tamaluwas, garo more than 40 pa lang ibab. Ang nilangkaw, baga, grabe, almost 100. Pag nagbalik garo siya sa dating presyo, pundo na. Pinaglinaw man ni Mayor Robredo na ang babayadan kang lokal na gobyerno kang Naga iyo si mga gasolinahan para masigurong gagamiton sa pagbiyahe ang sa indang itataong ayuda. Gasolinahan ang babayadan ni para siguradong ginagamit talaga siya para sa pambiyahe. Ang pinakahabukta kayang mangyari, ito bagang ginigibo kang iba na free shuttle. Data i-resolve sa side kang si mga jeepney drivers and operators. So, ang pinaka-idea kani, mayong nasunod na ikaw magbiyahe dahil iwan ng subsidy. Mientras tanto, mapundosan na ang pagtaon ng gas coupon pag nagnormal na ang sitwasyon urog na ang presyo kang produktong petrolyo. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni City Social Welfare and Development Office Head, Ma'am Annabel Vargas, na daidagos sa aga ang pagdistribuir ng fuel subsidy na 5,000 pesos para sa mga jeepney driver. Mayo pa man schedule, ipinapaluwas ang DSWD kung nuarin ang sa indang pagtaoning ayuda hali sa DSWD. Sa ibang issue, natuyawan kang Commission on Audit sa pinaggibong exit conference kaini kang nakalihis na simana sa lokal na gobyerno kang Naga, iyo ang decentralized o suway-suway na procurement process. Susog kay Mayor Leni Robredo, ang siring na sitwasyon resulta kang kawaran ng warehouse kang syudad kung saan duman sa sarayon ang gabos na nabakal na supply kang lokal na gobyerno kang Naga asin digdi naman ma-request ang lambang opisina. Kung igwa subuoting warehouse para sa supply, mas madali ang accounting. Huli ka ini, plano kang lokal na gobyerno kang Naga na idagos giraray ang pagpapatugdok ka ini. Ang sarap pa talagang comment kang COA na di ita ginigibo ng tama. Ang procurement masyadong decentralized. And sa mga dahilan kung paano masyadong decentralized yan, mayo kitang warehouse. So, ang dapat sana, GSO lang ang may kapot. Kang gabos. Tapos, dapat ang opisina, pag may kaipuhan siya, nagwi-withdraw lang siyang supply sa GSO. Pero digdi sa City Hall for a very long time, kanya-kanyang opisina, kanya-kanyang lakaw. So kadakol siyang bad effects. Ang number one effect niya,
Sa wrong item, iba-iba ang presyo. Tapos minsan nagkakaigwa pag direct pag face to face ang transaction with suppliers, delikado siya. So ngunyan, pigpostpone ta sana si pagibo ning warehouse because of the fuel crisis. Pero after katong exit conference sa COA, mukhang idadagos ta na. Dahil hanggang data pa yung ginigibo, pero may siyang AOM kang COA. Itong procedure ta sa loob kang City Hall na kanya-kanyang opisina, may caterer, may supplier, bawal yan. So, hopefully, mag-ibutan na si warehouse ko niyan para paglaog kang 2027, masunod ta na si required talaga kang batas. Nasaro lang talaga ang nagkakapot kang gabos na supplies. Kamadali ang pag-audit. Ngunyang kaya, masakit ang pag-audit. Padago sa mga bareta, nailubong na ang 5 personang naging biktima sa road crash sa Banwaan kang Ragay, Camarines Sur. Apat sa 5 pinagbawian ng buhay ang empleyado kang lokal na gobyerno kang Lupi, Camarines Sur. Nagpaabot naman ng pagdamay sa kamundoan, kang pamilya kan mga biktima ang lokal na gobyerno kang Lupi, Camarines Sur. Sa social media post ni Lupi Mayor Tupi Jacinto, ipinaabot kay ini ang pagmundo asin pag-umaw sa mga empleyado kan sa Indang Banwaan na nakasabat ning trahedya na naging marhay, nakaibahan sa Indang opisina. Sa iba pang bareta, nagsayuma naman ang pamilya ni alias Nina na magpa-interview sa media matapos na bawian ini ng buhay matapos malamos sa dagat na sakop kang barangay San Ramon, Siruma, Camarines Sur, kaibahan ang sarupang estudyante na taga-Pili, Camarines Sur. Pinurbaran kan GNN TV48 Naga na makipagkoordinar sa pamilya kaini para makuha ang sa indang pahayag matapos ang insidente. Alagad habo na subot sindang magpa-interview na samuya man na pinagre-respeto. Sa samuyang pagbabalik, high-value individual sa Milaor, Camarines Sur, arestado asin drug den sa Calabanga, Camarines Sur na dismantle. Iyan asin iba pang nangengenot ng mga bareta, digdilang sa GNN TV48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue
wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kang mga bareta, puunsagang Martes, hat sa petsa 27 kang presenting bulan, dahil muna magkakaigwa ng voters registration ang opisina kang COMELEC digdi sa syudad ng Naga. Ini para tawandalan ang gigibuhon na Election Registration Board hearing sa ERB hearing. Pag-aadalan ang gabos na nagparehistro kung dapat sindang ibali sa listahan ka mga rehistradong butante. Urog na kung mayo man problema ang sa indang rehistro. Pinaglinaw man kang COMELEC na maski suspindido ang voters registration, bukas man subuot ang sa indang opisina para sa ibang transaksyon sa COMELEC. Sa ibang bareta, nagretiro na bilang Director kang Office of the Civil Defense, Bicol, si dating Regional Director Claudio Yucot matapos ang 8 taon may 6 na bulan sa Disaster Risk Reduction Management Service. October 12, 2017, kang mag-asumir si dating OCD Bicol Regional Director Yucot sa nasabing opisina asin natapos kang nakalihis na Abril 16. Sa ngunyan, si Mr. Jessar B. Aburnado ang officer in charge kang OCD Bicol. Sa police report, Camarines Sur Police Provincial Office, sunod-sunod ang mga accomplishment
pag-abot sa kampanya kontra iligal na droga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Alas 10:22 sinudto ka nakalis na Sabado sa Zone 2 Barangay Maydaso, Milaor, Camarines Sur, kamagkaigwan ng drug by bust operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit asin Milaor Drug Enforcement Unit. Naaresto si alias Alex na taga-Kanaaman, Camarines Sur na kinukonsiderar high-value individual. Nakumpiskar asin na-recover sa iya ang 130 grams nin subuot shabu na nagkakantidad 884,000 pesos. Sa Calabanga, Camarines Sur, 5 persona man ang inaresto, kabali na ang drug den maintainer, drug den employee asin 2 bisita sa ginibong drug by bust operation Campedeya bilang lead unit kaibahan ng PNP Calabanga kasudma sa Barangay Binaliw sa nasambitang munisipyo. 15 grabo nin subuot shabu ang nakumpiskar na may standard price value na 102,000 pesos. Susugi Police Colonel Virgilio Olala Jr., Provincial Director ng PNP sa Camarines Sur, kung igwaman sindikato sa illegal na droga sa probinsya, maduwa-duwa na subutin ni magpadagos kang sedang illegal na transaksyon, huli kang sedang agresibong kampanya kontra illegal na droga. Of course, siyempre doon sa mga involved bigdi, kung if ever meron man mga sindikato dyan, siyempre yung landscape ng kanilang operation is nagbabago. Pwedeng mag-shift na sila instead sa Kamsur, pwedeng duman sa ibang mga lugar na day aggressive yung police operations. Basta di kami sa Camarines Sur, padagos lang ang samuyang kampanya, masusing kumpanya against illegal drugs. Hulita na bawasan naman si mga nagtutulak ng illegal na droga sa Camarines Sur. Mayo naman subot makukuanan si ibang inbelto digdi na minsan na agibo ng krimen para sana may pangsustenir sa saendang bisyo. May kaya yan, may epekto. Lalong-lalo na sa mga users natin, siyempre para lang maka-score, nagigibo ng paagi sa illegal na paagi para makapag-raise ng fund para may pambakal. So with the absence of the proliferation of illegal drugs, siyempre may mansidang avenue para makapag-isip pa ng mag-commit ng other illegal activities. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa ibang police report, alahas na nagkakantidad 200,000 pesos, asin cash na 80,000 pesos ang nadara ka mga parabon na naglaw sa harong kang Mang-Agum na sinda alias Delfin asin alias Mena, parehong 73 anyos na residente ng barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Rinungkab subuot ka mga sospek ang pintuan kan sa indang harong, asin digdi kinua ang kwarta asin alahas kan mga biktima. Padagos na pinag-iimbestigaran kang PNP Milaor ang nasabing insidente. Sa ibang police report, 10 persona na iligal na nagdadakop sira sa kadagatan kang Kapalonga, Camarines Norte, dinakop. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. 10 parasira na imbuelto sa illegal fishing ang naaktuhan kan mga otoridad sa ginibong operasyon kan pulisya sa kadagatan na sakop kan Banwaan nin Kapalonga. Segun sa PNP, ang pinagsararong puwersa kan Kapalonga Municipal Police Station, bantay dagat asin mga opisyales kan mga coastal barangay nakadakop nin sarong baruto na bisto sa apod na buli-buli, mantang nagkokondusir nin illegal na pagsisira sa Lamon Bay area na may 10 kilometro ang rayo sa baybayon. Nakumpiskar sa mga suspetsyado ang 8 kahon nin manlain-lain na klase nin sira, mga gamit sa pagsira kabali na ang ginamit na lambat asin mismong baruto. Sangunya, nasa kustodiya na kan Kapalonga MPS ang mga naarestar na individual para sa dokumentasyon asin pagsangat nin kaso huli sa pagbalgar sa eksistidong ley sa pangisda. Mientras tanto, PGN kaminar kan PNP ang mga namamanwaan na makikooperar asin magtaonin impormasyon para dagos ng mapugulan ang mga pagbalga sa ley asin mamantenir ang katuninungan. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Sa ibang bareta, tabang asin suporta kan mga stakeholders asin media sa 9th Infantry Division Philippine Army, pinasalamatan kang liderato kang Philippine Army sa Bicol. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Ginibukan nakalis sa Sabado ang Season 1 Stakeholders and Media Fellowship Night na may titulong Kaakibat ng Kapayapaan Episode 1. Sa nasabing aktibidad, pinagtawan pagbisto ang tabang kamanlain-lain na ahensya kang gobyerno, pribadong sektor asin kang media sa mga programa asin aktibidad kang 9th Infantry Division Philippine Army na pinamamayuhan ni Major General Aldwin Almase, Division Commander. Sobra man ang pasasalamat ni Major General Almase sa tabang kanasabing mga organisasyon sa paglaban subutinda sa terorismo. 9th Infantry Division po ay lubhang nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat hindi namin makakamit ang aming natatamo ngayong tagumpay sa kampanya laban sa terorismo kung hindi sa tulong ninyo. From the bottom of our heart again, maraming salamat. Antes ang fellowship, nagkaigwa muna ng tree planting activity ang mga members kan media. Isinunod ang fan shoot asin ang budol fight. Nagkaigwa man na eleksyon para sa mga provincial chapters kang Philippine Army Press Corps asin ang regional officers kang 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps. Ang nasabing aktibidad ang naging reunion kan mga taga-media sa bilog na reyon na bihirang magkahirilingan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaggibuman kang nakalihis na Sabado ang eleksyon sa mga opisyales kang Philippine Army Press Corps sa manlain-lain na probinsya asin regional offices kang 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps. Si Mr. Ronald Enon kang 97.5 OKFM ang napili na maging presidente kang 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps. Si Major General Aldwin Almase, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army, iyo ang nagpasumpa sa mga bagong opisyales kang Press Corps. Padagos sa mga barata, gigibuhon sa maabot na petsa 26 kang masunod na bulan kang Mayo ngunya na taon, ang Cervical Cancer Elimination Summit sa siyudad ning Naga, kung sain imbitado ang manlain-lain na ahensya kang gobyerno, arog kang DepEd, PNP, DILG asin iba pang opisina kang gobyerno para mapakusog ang kampanya na maibaba ang bilang kang tinatamaan ng cervical cancer. Susog ki Dr. Ronel Miharo, focal person kang Cervical Elimination Summit. Sa hobi na edad, dapat makaresibi na ng vaccine bilang panlaban sa nasabing helang. Alagad, nanutaran man ang kakulangan ng partisipasyon sa school-based immunization, hulita ang ibang magurang, dai pinapaatindir ang sa indang mga aki. Huli sa pagkatakot sa epekto kang bakuna. Para man kay Mayor Leni Robredo, dapat ini ang mabago sa pagtubod kan mga magurang. Po kitang gigibuhon na Cervical Cancer Elimination Summit. Ini po manungod po ini bali sa obheto mani po kani itong mapreventanta as early as now si pagdakol ka makakaso ng cervical cancer. So dakula po ang satuyang role bilang sarong mga taga-Naga na dapat po duman sa early stage pa lang na iaalokta na si programa na nayaon man lang digdi sa City Health Office. So, ngunyan po sa May 21, iba-iba pong mga ahensya ang samuntik May 20 po, May 20, 2026 po, magkakaigwa po ning summit na iba-iba pong departamento ning digdi sa Naga ang satuyang tig-invite. So, kabali po dyan actually si DILG, si sa DepEd, si sa PNP, and then sa iba pa pong mga armed forces. So, ini po ang obheto. So, sabi ni po nga ni, matabangan si Satuya pong City Health Office na maaraman si mga kaso ng cervical cancer na early pa lang, and then si health education duman sa iba't ibang priority groups na po. Ito pagsasabi ni Doc, data na reach ang satuyang target. Takadakol ang nadadalan sa YouTube kag mga magurang about vaccination. Ang iba pati, pag nakaschedule yung vaccination sa schools, pinapa-arabsent nila ang mga akininda para lang din mabakunahan. So, kaipuhan, mabasag ta itong wrong na, ni fears, unfounded fears about vaccination. Tapos dapat maaraman ninda na pag di-sinda na bakunahan, ini-expose ta si mga akininda sa hilang na otherwise could have been prevented. Battle of the Powerhouses kang Uragon Basketball League, WB Sofia Gold Trans, BTS Basketball Cup, naging mainit. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Sabay sa matinding init kan panahon, ang intense sa sagupaan kan anong nahiganteng eskulan sa Bicol Region na nagampangan sa Uragon Basketball League, Gold Trans BTS Basketball Cup, Battle of the Powerhouses kan Sabado April 18 sa NCF Covered Court. Eno na nagpainit kan arena sa Game 1 ang ACLC Hawks kontra sa Dominican School of Kamalig Greyhounds. First quarter, eno na nakapagkamada ng puntos ang ACLC, ang lagad naging dukot ang laban kan duwang kapunan. Laban yung opensa asing depensa hasta sa luway-luway na magbaliktad ang dalagan kan kawad matapos magibong makalamang ng dakulang puntos kan Dominican School of Kamalig sa pagtapos kan first quarter. Sa second quarter, naging marikas para sa Dominican School of Kamalig na makatipon ng puntos sa paagi ng 3 points, rason para mamantinir ang dakulang kalamangan. Nagpurbar magbawi ang ACLC paglaog sa third quarter sa paagi ng nagkapirang 2 points. Ang lagad bantay sarado kan Dominican School of Kamalig ang game asin dain nagpakampante. Sa fourth quarter, marikas na nakapagkamada ng puntos ang Dominican School of Kamalig, resulta tanganing sinda ang gustuhan na champion sa final score na 74-56. Best player si jersey number 9 Johan Gorobat na nakapagkurit ng 21 points, 5 rebounds, 1 block and 2 steals. Siyempre po masaya kasi na-experience namin yung makalaban yung magre-represent ng Bicol sa palarong pambansa po. Sa Game 2, bakbakan kan UNC Greyhounds versus CBSUA Bufalos ang nadalan. Sa first quarter, naging dukutan tulos ang score hasa sa magbago ang momentum kan kawat kan purbaran makalamang kan UNC Greyhounds sa pagpapauran ng 3 points asin magrayo ang score bago matapos ang quarter kan game. Paglaog sa second quarter, dahil nagpakampante ang UNC Greyhounds na bantay sarado ang kalaban asin mantinido ang dakulang kalamangan. Sa third quarter, tinambakan na ng sunod-sunod na puntos kan Greyhounds ang kalaban rason para maging dipisal sa CBSUA na makalamag. Sa fourth quarter kan game, siniguro na kan UNC Greyhounds na makuha ang kapangganahan sa final score na 64-136. Best player si jersey number 35, Sharif Lopez na nakapagkamada ng 20 points, 4 rebounds, and 2 steals. Gusto ko po magpasalamat sa UNC community na walang sawang pagsuporta sa amin, sa coaches namin, sa teammates ko, and sa parents ko po, si Papa na nasa Australia, Mama na nasa Libmanan. Sa Game 3, mainit na sagupaan kan Ateneo Golden Knights kontra USA Falcons ang nadalan. First quarter, tulos na nagpamalas kan sa indang liksi asin energy kan duwang team. Git-gitan ang naging labanan paglaog sa second quarter kan game. Mantinido kan USA Falcon ang kalamangan. Ang lagad ay man nagpakampante ang Ateneo na nakipagsabayan at sinagpurbar makalamag. Sa third quarter kan game, naging dipisa sa Ateneo na maglamag huli sa depensa kan kalaban, paagit ang aning magdublikayod ang Ateneo sa game. Sa fourth quarter, dagos-dagos ang nagpaurang puntos ang USA Falcons. Huli kay ni, sila ang pinagdeklarang champion sa final score na 64-97. Best player si jersey number 9, Justin San Gabriel, matapos makatipon ng 14 points, 3 steals, 4 rebounds, and 2 assists. Una-una nagpapasalamat ako sa family ko na laging nakasuporta, sa USA community, and sa coaches, sa teammates, sa lahat ng sumusuport. Thank you. Siguradong dakol pang mainit na bakbakan kan mga teams na may dugong Uragon ang aabangan. Madadala ng live ang kaabang-abang na matches via GNN TV48 Naga asin sa official FB page kan Uragon Basketball League asin Uragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap ng mas pinakusog na puwersa ng GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow sa muyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomania, asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko na nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano.
Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today.